הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת בבא מציעא דף ק"ה, ערב קבלת התורה, מיר גייען מקבל זיין די תורה און מיר לערנען א דף גמרא, זאגט די הייליגע משנה, המקבל שדה מחבירו, ס'איז דא צוויי וועגן אין ביזנעס, אפשר פעלדער איז אביסל ווייט פאר אונזער. סדר אין לעבן, אונז זעמיר נישט אזוי, אונז זעמיר נישט קיין פארמער, סאו לאמיר זאגן דו דינגסט אפ א רעסטוראנט פון איינעם, דו דינגסט אפ א חתונה זאל פון איינעם, און דו זאגסט אים, ס'איז דא א וועג וויאזוי איך קען דיר צאלן פראצענט, ס'גייט אריינקומען די יאר א מיליאן דאלער, מ'טיילט זיך למחצה, ס'איז דא לשליש, ס'איז דא לרביע. אדער איז דא, ס'האט נישט צו טון וויפיל דו גייסט פארדינען, דו צאלסט מיך רענט. זעלבע זאך איז ביי א פעלד, איך, דו האסט א פעלד רפאל, איך וויל, איך וויל עס אויפארבעטן, סאו איך גיי צו דיר, קוק אהער, געסט מיר ארויס די פעלד, און ס'דא אריסות, למחצה לשליש ולרביע. סאו מ'גייט קוקן סוף יאר וויפיל פראצענט איז דא ארויסגעקומען, מ'גייט זיך צוטיילן פראצענטיש, נאכדעם איז דא חכירות. חוכר, ס'האט נישט צו טון וויפיל פראצענט ס'קומט ארויס. ס'איז אזוי ווי רענט. גייט מיך נישט אן צו דו וואוינסט דא צו דו וואוינסט נישט דא, צו דו קלאצט צו דו קלאצט נישט דא. אונז האבן געהאט אויבן דף ק"ד האט רב פפא געזאגט אז די ערשטע צוויי משניות פון די פרק קען זיך רעדן סיי פראצענט און סיי א פלעט רעיט. און די משניות פון ווייטער מוז זיין אדער אדער. סאו מיר זעען יעצט דא די משנה. המקבל שדה מחבירו, די משנה מוז זיך רעדן באופן. חכירות, נישט פראצענט, מ'וועט שוין זען פארוואס. און לאמיר זאגן דער מענטש האט מחליט די די ולא רצה לנכש, ער וויל נישט ארויסנעמען די שלעכטע תבואה פון די פעלד, אלץ ווען ס'וואקסט וואקסט אלץ שלעכטע. ואמר לו, ער זאגט פאר די בעל השדה, מה אכפת לך, וואס גייט דיך אן אז איך נעם נישט ארויס די שלעכטע גראזעלעך, הואיל ואני נותן לך את חכירך, איך צאל דיר, איך מיין איך געב דיר, איך געב דיר וואס איך קום דיר. אין שומעין לו. ס'איז נישט גערעכט. מפני שיכול לומר לו, דער בעל הבית קען אים זאגן מארגן למחר ווען דו גייסט ארויסגיין, ווען ס'ענדיגט זיך די ליעס, ס'ענדיגט זיך אונזער געשעפט, איז מלית לפני עשבים, איך בלייב דא איבער מיט שלעכטע גראז. פרעגט די גמרא, און די גמרא גייט אויסשמועסן, און אי אמר ליה, אויב טענה'ט ער צוריק פאר די בעל השדה, לבתר הכי קרבנא לה. נאכדעם וואס איך וועל ענדיגן די, יעצט בשעת'ן וואקסן וויל איך נישט ארויסנעמען די אלע שלעכטע זאכן, ווען מ'וועט ענדיגן שניידן דעמאלטס וועל איך עס מסדר זיין. אמר ליה, קען דער מענטש פון די פעלד זאגן, חיטי מעלייתא בעינא, איך וויל ס'זאל ארויסקומען גוטע ווייץ, דו גייסט דאך מיר צאלן. מ'רעדט דא פון א פלעט רעיט, אבער פון, דא רעדט מען נישט פון געלט, מ'האט זיך אויסגענומען ער גייט אים געבן כך וכך תבואה. ס'האט נישט צו טון פראצענט, איך דארף גוטע תבואה. ואי אמר ליה און אויב זאגט ער, איך וועל דיר קויפן פון אינדרויסן תבואה, איך וועל דיר קויפן די בעסטע ווייץ, לאז מיך ארבעטן דא וויאזוי איך וויל, איך צאל דיך רענט, חכירות, ואי אמר ליה זביננא לך חיטי משוקא, האט ער נאך אלץ א טענה, אי אמר ליה חיטי דארעא בעינא, איך וויל האבן ווייץ פון מיין פעלד, ס'טייטש אפילו דו צאלסט מיך נישט פראצענטיש, אונז גיימער נישט פראצענט, אבער איך וויל. די, וויאזוי הייסט עס? פיקס פלעט? וויאזוי הייסט עס? פלעט רעיט. איך וויל עס פון מיין פעלד. ואי אמר ליה, ווייסטו וואס? ערלעדיגט, כ'וועל דיר געבן פון דיין פעלד וואס מ'האט אפגעמאכט, כך וכך כור, און פון דיין חלק וועל איך ארויסנעמען די שלעכטע תבואה וואס וואקסט, מנכשנא לך שיעור מנתך. אמר ליה, איך וויל נאך אלץ נישט, ווייל קא מנסבת שם, קא מנסבת שם רע לארעיה, ס'גייט ארויס א שלעכטע שם, מענטשן גייען דאך קויפן דא ווייץ, מענטשן גייען וויסן אז דא איז, עס טויג נישט די מצב דא. פרעגט די גמרא, דו זאגסט דאך אבער אין די משנה א צווייטע טעם, די משנה זאגט אז ער איז מחויב ארויסצורייסן די שלעכטע ווייץ, והתנן מפני שמלית לפני עשבים, אז דאס איז די טעם, די טעם איז אז דו גייסט מיך איבערלאזן דא, זאגט די גמרא באמת טאקע איז דאס די טעם, נאר משום דאמר ליה ביזרא דנפל נפל. בעצם איז עס משום דאמר ליה ביזרא דנפל, וואס הייסט ביזרא דנפל נפל? כל טענתו זאגט רש"י פון די ברייטע שורה די פערטע שורה, אינה אלא שמלית עשבים לשנה הבאה. וטענתו לעולם עומדת דכי אמר ליה קרבנה לאחר, דאס וואס דו זאגסט מיך אז דו גייסט עס באלד אויס. אפילו לאמיר זאגן שפעטער אז דו גייסט אויס נאכן שניידן די תבואה גייסטו אויסרייסן די שלעכטע גראז אבער למעשה פאלט דאך שוין אריין פון די שלעכטע וואס וואקסט פאלט דאך שוין אראפ יא? האלטסט מיט? וואס? בשעת דו שניידסט ווייץ, פאלט דאך שוין אראפ חיטים, גייט דאך שוין אריין די שלעכטע חיטים מיט די ערד, העט נישט העלפן נאכדעם אז דו'סט גיין ארויסנעמען שפעטער די שלעכטע גראז, ס'איז שוין א. מ'הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן המקבל שדה מחברו, אה איז די פריערדיגע משנה קען זיך נישט רעדן פראצענט, די משנה רעדט זיך נאר פראצענט, וועסט שוין זען. אז דאס האט רב פפא געזאגט אויבן אז די גאנצע פרק מוז זיין אדער אדער, יעדע משנה, ס'קען נישט זיין א משנה אויף צוויי מיני וועגן ביזנעס, המקבל שדה מחברו, דו האסט א דו האסט א פעלד און איך בין גרייט אריינצוגיין מיט דיר אין ביזנעס אויף פראצענט. למעשה ולא עשתה. ס'איז ארויסגעקומען זייער ווייניג. און איך בארעכן זיך אינמיטן די יאר, קוק ס'וואקסט נישט, וואס האב איך דא סתם צו גיין ווייטער, וואס האב איך דא ווייטער צו גיין ארבעטן? איך וואק אוועק, ס'לוינט מיר נישט. איז די הלכה ניין, אם יש בה כדי להעמיד כרי, אויב דא קענסטו ארויסנעמען א כרי, די גמרא וועט שוין פרעגן וואס הייסט א כרי, א כרי, עס קען זיין א קליינע כרי, עס קען זיין א גרויסע כרי, אויב קען ארויסקומען א כרי, חייב לטפל בה, איז דער אריס מחויב מטפל צו זיין דארט. פארוואס קען די משנה נישט רעדן אויף די אנדערע אופן? ווייל א חוכר גייט מיך נישט וואק אוועק, דו דארפסט מיר סיי ווי סיי געבן רענט, דו דארפסט מיר געבן וואס מ'האט אפגעמאכט, די זאך איז דא וועגן די פראצענט. אמר רב יהודה מה קצבה בכרי? א כרי, קענסט מאכן א גרויסע כרי, נאר אם יש בה כדי נפילה, אויב וואקסט אזוי סאך אין די פעלד אז דו קענסט נעמען דאס וואס וואקסט און דאס איינפלאנצן פאר די סייז פעלד, יעדע פעלד האט דאך א שיעור וויפיל זאמען מען דארף איינפלאנצן דא, איז ער מחויב ווייטער צו צו ווארטן. גייט די גמרא ברענגען שיינע זאכן תנו רבנן המקבל שדה מחבירו אויב איינער נעמט זיך אויס מיט זיין חבר צו ארבעטן פראצענטיש באריסות ולא עשתה עס האט נאר ארויסגעברענגט אביסל איז אם יש בה כדי להעמיד כרי חייב לטפל בה ווייל ס'שטייט אריינגעשריבן אין די שטר אין די דיד נישט אין די דיד אין די אין די קאנטרעקט אין די אגרימענט. אין די אגרימענט וואס אונז מאכן מיר שטייט שכך כתוב אויף אראמיש, אנא איך אריס אוקים, איך וועל שטיין דא ואניר און איך וועל אקערן, ואזרע און איך וועל איינפלאנצן, ואחצוד און איך וועל שניידן, ואעמר און איך וועל מאכן בינטלעך, ואדיש און איך וועל עס דרעשן, ואדרי און איך וועל ארויסנעמען נאכדעם די שאלעכץ פון די ואוקים קריא קדמך, דאס איז די גאנצע פראסעס פון א פעלד, אקערן, זייען, שניידן, בינטלעך, דרעשן, ותיתי אנת. דתיטול פלגא דו וועסט גיין דו'סט נעמען האלב פון די פון די תבואה ואנא בעמלי און איך פאר מיין ארבעט ובנפקת ידי פלגא וועל איך נעמען א צווייטע האלב במילא אז אזוי שטייט אין די אגרימענט קענסטו נישט אוועקוואקען אפילו ס'געט ארויס ווייניג. פרעגט די גמרא וכמה כדי להעמיד בה כרי אמר רבי יוסי ברבי חנינא כדי שתעמוד בה אורחת ס'דא די גרויסע גאפל וואס מען נוצט צו אויפהייבן תבואה, אויב פיט אריין דער גאנצער גאפל אינעם כרי, דאס הייסט א כרי, אבער אז, דו פארשטייסט? דו נעמסט א שטיקל פלייש, דו לייגסט אריין א גאפל אין דעם, די גאפל איז פאר די פלייש, אבער אויב ס'איז, קענסט נישט נעמען א גאפל און לייגן ביי פאר פאר פאר. פאר א בונדל איז נישטא קיין גאפל. די זעלבע זאך מיט דעם רחת, פרעגט די גמרא וואס טוט זיך רחת היוצא מהאי גיסא להאי גיסא, צו ס'הייסט א כרי. ס'גייט ארויס אביסל פון דאס אביסל דאס. תא שמע אמר רבי אבהו, לדידי מפרשא לי מיניה דרבי יוסי ברבי חנינא איך האב געהערט פון די מויל פון רבי יוסי ברבי חנינא כל שאין כונס שלו רואה פני החמה, ס'איז אלץ דא די שפיצן פון די גאפל, און נאכדעם דא די ברייטע חלק פון די גאפל, אויב די ברייטע חלק פון די גאפל זעט נישט די זון, ס'איז אינעווענדיג אינעם. שייער, ביסטו מחיוב ווייטער צו האלטן דעם קאנטראקט די אגרימענט ביז מ'ענדיגט זיך עס. איתמר אונז האבן געלערנט לוי זאגט אז ס'פעלט אויס זאל זיין אינעם כרי דריי סאה תבואה. ווייסט וויפיל א סאה איז? רפאל, זעקס קב. ווייסט וויפיל א קב איז? פיר לוג. וויפיל איז א לוג? זעקס אייער, סאו לויט דעם קענסטו אלץ אויסחשבונען, אייער ווייסטו וואס ס'איז, מאכסט א חשבון פון דריי, דריי סאה תבואה, דריי סאה תבואה איז אכצן קב, אכצן קב טיימס פאר, ניינטי, סעווענטי טו. אכצן מאל פיר? יא, פיר מאל אכצן, סעווענטי טו, סעווענטי טו טיימס סיקס. איז אזא גרויסע, דאס איז א כרי וואס דו קענסט, רבי ינאי זאגט סאתים, ריש לקיש זאגט סאתים שאמרו דאס איז חוץ מן ההוצאה, ס'קאסט דאך אויכעט פאר דעם פאר דעם אריס. ער דארף דא אריינלייגן געלט, סאו נאך אראפנעמען די תבואה און פארקויפן און גיין באצאלן, נאך דאס בלייבט איבער סאתים, דאס תנן התם, אז מ'רעדט שוין דא פון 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 רבי ינאי, מיר רעדן נאך עפעס א הלכה פון רבי ינאי, ס'דא א משנה אין מסכת עוקצין, די ברסלב'ער וואס זאגן משניות קענען די משנה, פרוצי זיתים וענבים, באלד וועט מען זען וואס מיינט פרוצי זיתים וענבים, עפעס א געוויסע סארט איילבירטען און טרויבן, בית שמאי זאגן אז ס'איז מטמא, עטס ווייסט אז נאר א עסן, א טרינקען, א כלי איז מקבל טומאה. א שטיין איז נישט מקבל טומאה. סאו אז דו טרעפסט אויפן בוים אזעלכע אסאך מאל אזעלכע מיני עסן וואס איז נישט ראוי לאכילה, ווער זאגט ס'איז עסן? סאו ס'דא, ווייסט נישט ארץ ישראל אמאל דו גייסט ארויף צו די קבר פון רבי חייא, פול מיט זיתים ביימער, פארלאזטע ביימער, ס'איז פרוצי זיתים, ס'איז נישט געווען, ס'איז נישט, מ'קען נישט ארויסנעמען פון דעם קיין אויל. בית שמאי זאגט ס'איז מטמא, ס'הייסט א עסן, ווייל בקושי קען מען ארויסקוועטשן עפעס א טראפל אויל פון דעם. זעלבע זאך פון די טרויבן, בית הלל מטהרין, בית הלל האלטן ס'הייסט נישט קיין עסן. וואס הייסט פרוצי זיתים? אמר רב הונא, רשעי זיתים! די רשעים ביי די זיתים! זיי ווערן קיינמאל נישט געצייטיגט, אזוי רופט מען זיי אן, רשעי זיתים. וואס האט פרוצי מיט רשע? מיט רשעים? אמר רב יוסף ומאי קרא, דאס איז אלץ רב יוסף איבעראל מאי קרא, פרעגט רב יוסף ווי איז די פסוק אז פרוצים הייסן רשעים? אז דער נביא זאגט ובני פרוצי עמך, די רשעים פון אוי די ערב רב ינשאו וועלן זיך אויפהייבן און זיי וועלן מכשיל זיין די אידן לעמוד חזון צו זאגן פאלשע נביאות ונכשלו זעה איך פון דא רב נחמן בר יצחק אמר מהכא והוליד בן פרוץ עס געבוירן א רשע שופך דם. אקעי פיין סאו די בית הלל בית שמאי קריגן זיך אויף פרוצי זיתים יא? יעצט וואס הייסט פרוצי זיתים? וויפיל אויל דארף ארויסקומען פון א זית אז זאל הייסן יא געקאכט? עס זאל הייסן יא א עסן, וכמה פרוצי זיתים, ר' אלעזר זאגט, געווענליך אז דו לייגסט אריין אונטער א באלקן צו פרעסן זיתים, כ'ווייס נישט וויפיל, די סכום, קומט ארויס, אויב ס'קומט ארויס פיר קב פאר א קורה פאר א באלקן וואס מ'קוועטשט אראפ די זיתים, דאס הייסט פרוצי זיתים. ארבע, אויב קומט ארויס מער ווי ארבע קב, איז שוין וואויל. דבי רבי ינאי, דא קומט אריין די גמרא ווייל מ'האט געהאט פריער פון רבי ינאי איז ער אריין פון רבי ינאי, רבי ינאי זאגט סאתים לקורה. אבער די גמרא איז ולא פליגי, זיי קריגן זיך בעצם נישט, ווייל רבי אלעזר רעדט זיך באתרא אויף א פלאץ דמעיילי כורא בעיללא, מ'לייגט אריין א כור זיתים אינעם פרעס, זאגט ער אז וויפיל וויפיל איז שבח אויל? פיר קב. פאר א כור, כ'קען נישט אזוי גוט שנעל, ווער קען די נאמבערס? א כור איז וויפיל? דרייסיג סאה. נו, דו קענסט נאמבערס? א כור איז דרייסיג סאה, א סאה איז זעקס קב, נו. סאו פיר קב פאר א פאר דרייסיג, נו. וועגן דעם זאגט ער פיר קב איז ווייניג, און און ער זאגט רבי ינאי זאגט באתרא דמעיילי תלתא כורין בעיללא, דריי מאל. פיר קב, אכט קב, 12 קב איז וויפיל 12 קב? וויפיל סאה? צוויי. זעקס איז א סאה. סאו דאפעלע, טריפעלע, זעלבע זאך, זיי קריגן זיך נישט. דאס איז אויך אריינגעקומען דא אגב פון רבי ינאי. תנו רבנן נאך עפעס א גמרא דף ק"ה. אל א זב אז ער אז ער אז ער ליינט זיך אן אויף א בוים, ער קריכט ארויף אויף א ביימעלע און אויף אים, עס גייט אויך ארויף א טהור'ע מענטש, אילן, עלו באילן און ארויפגעקראכן אויף א בוים דף ק"ה עמוד ב' שכוחו רע, באלד וועט מען זעהן ס'איז אזא שוואכע ביימעלע, אדער א בתוכו אדער א צווייגעלע שכוחו רע, איז די הלכה טמא אז דער טהור'ע מענטש ווערט טמא, זאגט רש"י כיוון שהאילן או השוכו כוחו רע, נכפפת תחתיהם וכבד העליון על התחתון, קומט אויס אז ס'בייגט זיך איין מחמת דעם זב, קומט אויס אז ער ווערט אויך טמא, וואס מיינט אילן שכוחו רע? אמרי דבי רבי ינאי, כל שאין בעיקרו לחוק רובע, אז דו קענסט נישט אריינקראצן אינעם בוים א רביעית הקב, אזא קליינע דינע ביימעלע, היכי דמי סיכא שכוחו רע, א צווייגעלע, אמר ריש לקיש כל שנכבת בחזיונו, אז דו נעמסט אים ארום קען מען אים שוין נישט זעהן, ס'האט שוין אנדער, קענסט אים אינגאנצן ארום נעמען. דאס איז די גמרא וואס קומט אריין וועגן רבי ינאי, נאך א משנה וועגן רבי ינאי, אז מען אקערט אויף א פעלד וואס דארט איז געווען א קבר, זאגן די חכמים אז ביז הונדרעט אמה פון אלע זייטן פונעם קבר ווערט מען טמא, דאס הייסט א בית הפרס, פרס איז א לשון פון פרוסה, פון קען אפשר זענען אנגעקומען צובראכענע ביינדעלעך און ס'איז מטמא. תנן התם המהלך בבית הפרס, אויב גייט ער על גבי אבנים שיכול להסוד אויף א שטיין וואס קען זיך שאקלען, קען דאך זיין אז דו וואקסט אויף די שטיין וואס קען זיך שאקלען האסטו געשאקלט א ביינדל אונטער דעם. ווערסטו טמא, אדער דו רייטסט אויף א מענטש על האדם, אדער אויף א בהמה שכוחו רע, באלד וועט די גמרא זאגן וואס הייסט שכוחו רע, איז טמא, ווייל נישט דו רייטסט אויף די בהמה און די בהמה לאמיר זאגן שאקלט עס, דו שאקלסט די בהמה, די בהמה איז אזוי שוואך אז דו שאקלסט אים, היכי דמי אדם שכוחו רע, אמר ריש לקיש כל שרכבו וארכובותיו נוקשות, אז דו נעמסט איינעם אויף די אקסל און דו הייבסט זיך אן צו טרייסלען, איז אנדערע ווערטער ער טרייסלט די ביינדל, ווייל ווייל דו האסט נישט די אייגענע כוחות, אויב די מענטש שטייט פעסט איז צוויי זאכן, היכי דמי בהמה שכוחה רע אמרי דבי רבי ינאי, דאס איז די המשך הגמרא, רבי ינאי זאגט כל שרכבו ומטילה גללים, אז אז די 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 רייטסט אויף א בהמה און וועגן דעם מאכט מען שוועריקייט איז ער נו קען ער זיך נישט צוריק האלטן פון ארויס גיין און נאך איין הלכה אמרי דבי רבי ינאי לתפילה ולתפילין אז מען שלעפט א פעקל, אמאליגע צייטן אין די צייטן פון חזל איז מען געגאנגען א גאנצע טאג טלית און תפילין. דאס איז געווען די סימן פון א איד. שטייט אין שולחן ערוך אז אונז פירן מיר זיך וויבאלד תפילין דארף מען האבן א גוף נקי, און דער מענטש קען נישט עומד זיין א גאנצן טאג אויף דעם צו זיין א גוף נקי, טוהן מיר אונז אן תפילין און טלית ביים דאווענען. אבער אין די צייטן פון חזל פון ווען מ'איז אויפגעשטאנען, דאס איז א איד געווען. מ'האט געוואוסט אלץ אונטערוועגס, מ'זעט א מענטש, טלית און תפילין, דאס איז א איד. אבער אויב טראגסטו עפעס א משא, לתפילה ולתפילין, ד' קב. טייטש לתפילה מאי, דתניא הנושא משא על כתפו, אויב איינער טראגט עפעס א א באקס אויפן אקסל והגיע זמן תפילה, אז אויב טראגסט עס פחות מד' קבין איז מפשילן לאחוריו דארפסט עס נישט אינגאנצן אראפלייגן קענסט עס אביסל צוריק לייגן אויף אהינציר און מתפלל, ווייל ס'איז נישט אזוי שווער צו האלטן אויף די אקסל אז דאס גיין ווערן געשטערט שמונה עשרה, אויב איז ד' קבין מניח על גבי קרקע דארפסט עס אראפלייגן. ומתפלל. לתפילין מאי, וואס הייסט לתפילין? זאגט ער אזוי, היה נושא משא על ראשו, א מענטש טראגט א פעקל אויפן קאפ, יא ער טראגט א שיעטראק אויפן קאפ, א פלייוואוד, ער דארף טראגן האלץ, ותפילין בראשו, איז אם היו תפילין רוצצות, אויב די תפילין ווערט צודריקט פון די פון דעם זאך וואס דו טראגסט, אסור, ואם לאו מותר. באיזה משא אמרו? זאגט רבי ינאי, במשא של ד' קב, אבער אויב דו טראגסט א פעקל אויפן אקסל ווייניגער ווי ד' קב, מעגסטו גיין מיט דעם מיט די תפילין. תנא דבי רבי חייא המוציא זבל על ראשו, אויב איינער טראגט ארויס זבל לאמיר זאגן פונעם פעלד, ותפילין האט אויך די תפילין אנגעטון אויפן קאפ בראשו, הרי זה לא יסלקם לצדדים, רוק נישט די תפילין אויף די זייט, ולא יקשרם במתניו, און בינד נישט ארום לאמיר זאגן מיט די רצועות, ער וועט אראפנעמען די תפילין פון אויבן און ער וועט עס ארומבינדן דא. אזוי די תפילין וועט אים ליגן דא ווילאנג ער טראגט, ווייל ס'איז נאר מפני שנוהג בהם מנהג בזיון. וואס צו טון? נעם די של יד, וועסטו לייגן די של ראש, קושרם על זרועו במקום תפילין, אויך נישט אויף די רעכטע האנט, די רעכטע האנט מיט דעם ארבעט מען. משום דבי שילא אמרו אפילו מטפחת שלהן אסור להניח על הראש שיש בו תפילין, מען טאר נישט לייגן אפילו די תפילין בייטל, א מענטש זאל נאר זאגן איך ווייס נישט ער איז געפארן אויף ל"ג בעומר אין מירון, ער האט נישט ווי אראפצולייגן זיין זיין ער איז אין אומאן ביים רבינ'ס ציון, ווי זאל ער לייגן א תפילין בייטל, ער גייט ארויף לייגן אויפן קאפ. לייג גארנישט אויפן קאפ ווען דו האסט דיין תפילין. בכמה, ווי גרויס דארף די משא זיין אז מ'טאר נישט לייגן, אמר אביי אפילו ריבעא דריבעא דפומבדיתא, אפילו א משא וואס וועגט אזוי ווי א פערטל ליטער פון פומבדיתא, ממש גארנישט, לייגט מען נישט אויפן קאפ. אונז גיימער צוריק צו די הלכות וואס אונז האמיר גערעדט וועגן אריינגיין מיט איינעם אין געשעפט, דו האסט א פעלד, דו האסט דיין פעלד אין פארנט פון דיין הויז דא, דו האלטסט נישט ביים אויפארבעטן, און איך זאג דיר קוק הער לאמיך, אפשר קען מען מאכן א געשעפט, א אגרימענט, א קאנטרעקט, און מ'וועט זיך צוטיילן חצי חצי וואס קומט ארויס, למעשה זעה איך נאכן וואקסן ס'איז נישט מצליח געווען, צו איך מעג אוועק וואקן, האט מען פריער געשמועסט, קענסט שוין אויב אויב ס'קומט ארויס דא אזוי סאך גענוג וואס מ'קען איינפלאנצן פאר קומענדיגע יאר, קענסטו נישט אוועק וואקן, אמר רב יהודה מאי קצבה בכרי, אה, איז קודם געשטאנען א כרי. רב יהודה האלט א כרי, דער תנא קמא זאגט אויב ס'קומט ארויס א כרי קען ער נישט אוועק וואקן, פרעגט רב יהודה וואס הייסט א כרי, מ'קען דאך מאכן א קליינע כרי מיט א גרויסע כרי, נאר וואס דען אלא אם יש בו כדי נפילה, פרעגט די גמרא וכמה כדי נפילה, רבי אמי זאגט נאך פון רבי יוחנן, ד' סאין, די גר"א דא, נישט די גר"א נעמט ארויס דא, ד' קבים לכור, נעם די גר"א, ד' קבים לכור. אז לאמיר זאגן דו האסט א גרויסע פעלד וואס קען וואקסן א כור תבואה, דארף מען איינפלאנצן אין דעם פעלד ד' כ'וויל נישט. וואס ארויסנעמען? וואס ארויסנעמען? אז איך זע אינמיטן יאר איך ארבעט אריין אין דיין פעלד און ס'איז נישט ארויסגעקומען, דאס איז ארויסגעקומען ד' קב אין א שטח פון א פון א פון א פעלד וואס וואקסט ארויס געווענליך א א א כור. טאר איך נישט אוועקוואקן, ווייל דאס איז די שיעור וואס מען דארף. דאס איז די שיעור ס'האט געוואקסן. רבי אמי דיליה, דאס האט רבי אמי נאכגעזאגט פון רבי יוחנן. רבי אמי זאגט שמונת סאה, שמונת קב, לויט די גר"א, שמונת קב לכור. אמר ליה ההוא סבא לרב חמא בריה דרבה בר אבוה, אסבר לך כ'וועל דיר מסביר זיין אז זיי קריגן זיך נישט בעצם. בשני דרבי יוחנן. ס'רעגענט? הא? ס'רעגנט דא? בשני דרבי יוחנן הוה שמינה ארעא איז געווען א פיינע פעטע ערד, איז פיין איז געווען גענוג פיר קב במשך הכור, בשני דרבי אמי הוה כחושא ארעא איז שוין די ערד געווארן זייער מ'האט שוין געדארפט אריינלייגן שמונת קב פאר א כור, קומט אויס אז זיי קריגן זיך נישט. גייט די גמרא ברענגען א אנדערע הלכה. עטס ווייסט אז ווען מען שניידט תבואה און ס'פאלט אראפ ביים שניידן זאנגען איז די הלכה אז וואס? טאר מען נישט אויפהייבן. ווען מען מאכט בינטלעך און מען נעמט צאם די בינטלעך און מען האט פארגעסן א בינטל, טאר מען עס נישט, מען דארף עס לאזן פאר די עניים. וואס טו איך? כ'האב געלאזט לקט אויפן פעלד און בינטלעך אויפן פעלד, ס'איז געקומען א ווינט און ס'האט געגעבן א שמייס, בקיצור ס'האט מיר צוריק אויסגעשפרייט מיין גאנצע תבואה אויפן פעלד, און מ'ווייסט דאך נישט יעצט וואס איז די עניים'ס, איז תנן התם א משנה אין פאה, הרוח שפיזרה את העומרים, א ווינט איז געקומען אויסגעשפרייט בינטלעך, און מ'ווייסט נישט וויפיל לקט איז געלעגן אונטער דעם, וואס איז די עניים'ס און וואס איז מיינס, איז א מחלוקת. תנא קמא זאגט בית דין שיקט אראפ אפרעיזלער אומדין עושה כמה לקט ראויה לעשות, וויפיל לקט בערך געבט ארויס א פעלד, די פעלד, יעדע יאר, ונותן לעניים, דאס דארפסטו אראפגעבן פאר די עניים, ר' שמעון בן גמליאל אומר, מען דארף עס נישט אפשאצן, נותן לעניים, ער געבט א שיעור, א באשטימטע שיעור, וואס איז עס? כדי נפילה. וויפיל ס'איז כדי נפילה, וואס איז כדי נפילה? כי אתא רב דימי אמר רבי אלעזר ואיתימא רבי יוחנן, ד' קב לכור. אינטערעסאנט לייבי, יא? א כור, א פעלד וואס געבט ארויס א כור תבואה, איז בשעת מען שניידט פאלט אראפ פיר קב, וויפיל איז פיר קב? לייבי וויפיל פראצענט פון א כור? א כור איז דרייסיג סאה, א סאה איז זעקס קב. 2%? נאכאמאל, א כור איז, א כור איז דרייסיג סאה. זעקס מאל דרייסיג, 180 קב. ביסל מער 2% דארף גיין פאר די עניים. איז בעי רבי ירמי', רבי ירמי' וויל פארשטיין, וואס זאגט רבי שמעון בן גמליאל כדי נפילה? לכור זרע או לכור תבואה? צוויי קב פאר א פעלד וואס מען פלאנצט איין א כור, אדער א פעלד וואס געבט ארויס א כור? דאס איז אסאך, דאס איז א גרויסע חילוק. יעצט, כ'האב נאך א שאלה. למפולת יד או למפולת שוורים? א פעלד וואס מען פלאנצט איין מיט די הענט, אדער א פעלד וואס מען פלאנצט איין מיט א מאשין? ס'איז א חילוק וויפיל, ווען דו שפריצט אויס זאלץ אין פארנט פון א הויז, און דו האסט א מאשין מיט לעכער וואס דו וואקסט און ס'פאלט ארויס זאלץ, גייט ארויס סאך סאך מער ווי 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 מיט לעכער, גייט ארויס מער ווי מ'ווארפט אויס מיט די הענט. תא שמע, דכי אתא רבין אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר ואמרי לה אמר רבי יוחנן, ד' קבין לכור זרע. פששש. ועדיין תיבעי לך, דאס בלייבט נאך א שאלה צו למפולת יד למפולת שוורים, דאס בלייבט א תיקו. מען קען זיך דא אפשטעלן, אבער ס'קומט אזאנעכע שיינע לעכטיגע גמרות אז ס'לוינט זיך נישט אפצושטעלן דא. אונז מוז זיך אפשטעלן ביי. מ'וועט לערנען נאך אביסל, ס'קומט דאך שבועות, לאמיר לערנען נאך אביסל. ער דארף שוין גיין ארבעטן? ער דארף שוין גיין ארבעטן? ס'קומט מורא'דיגע גמרות, מורא'דיגע גמרות. המקבל שדה מחבירו, צו מ'גייט אויבן, דו לערנסט נאך די דף, דו לערנסט שוין נישט די דף, הערשי. רב פפא האט אויבן געזאגט אז די גאנצע פרק חוץ די ערשטע צוויי משניות, וואו ס'שטייט המקבל, קען עס נישט מיינען אריסות און חכירות. יא, ס'דא צוויי מיני וועגן, אז דו האסט א פעלד און איך וויל עס אויפארבעטן און איך וויל מיט דיר מאכן א שותפות, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'מאכט א שותפות, אדער ס'דא דריי וועגן וויאזוי מ'מאכט א שותפות. דריי וועגן דא שותפות, יעצט האבן מיר געזען דריי וועגן. אדער פראצענט, יא, דאס הייסט אריסות. דו האסט א פעלד, דו ווילסט, דו ווילסט לערנען, דו זיצט אין כולל. איך דארף ברענגען פרנסה, איך וועל אויפארבעטן דיין פעלד, און וואס ס'קומט ארויס דא, צו ס'איז תבואה, צו ס'איז וויין, פון די אנהייב פראסעס ביזן סוף, לאמיר זאגן ס'איז א וויינגארטן, איך ענדיג עס צו ביז די באטלינג. אונז גיימיר זיך צוטיילן האלב, דו באקומסט האלב ווייל דו האסט געגעבן די פעלד, איך באקום האלב ווייל איך האב געארבעט. נאכדעם איז דא חוכר. איך וויל האבן דיין דיין וויין קאמפאני, יא, איך גיי איך גיי דא ארויסנעמען געלט, איך גיב דיר א פלעט רעיט. און אין דעם איז אויך דא צוויי וועגן, אדער איך גיב דיר סחורה, ס'דא דריי וועגן אין דעם אליינס. ס'איז דא חכירות, איך גיב דיר, איך גיב דיר, איך גיב דיר א א טרעילער וויין פון דיין וויינגארטן וואס דו האסט, יא, איך גיי עס אויפארבעטן, איך גיב דיר א טרעילער וויין פון דיין פעלד, און אויב און אויב ס'וואקסט נישט, ווייס איך נישט. אדער איך ברענג דיר א טרעילער וויין, אז נישט פון די פעלד, פון א צווייטע פעלד, איך גיי גיי קלאצן. אדער איך גיב דיר קעש, שיק דיר אריין אין די באנק כך וכך געלט. יא? וואס? יא, דאס איז די, סאו דער רב פפא זאגט אז די גאנצע פרק דא קען, ווי שטייט געווענליך המקבל שדה, קענסטו אויסטייטשן אויף ביידע פעלער, אבער דא אין די פרק ארבעט עס אדער אדער, קען מען זען די משנה דא. המקבל שדה מחבירו. לייבי וואס רעדט זיך עס? ואכלה חגב ס'איז געקומען א היישעריק ס'האט אפגעגעסן דעם גאנצן פעלד, או נשדפה ס'איז געקומען אזא מין סארט ווינט וואס קלאפט אויס אלע תבואה פון די פון די פון די פעלד, איז אם מכת מדינה היא אויב איז עס א זאך וואס די גאנצע לאנד ליידט. מנכה לו מחכורו דארף איך דיר נישט געבן. יא לייבי. אז איך דינג אפ דיין ספרים סטאר, און איך איך האב נישט קיין חילוק וויפיל פראצענט, איך דינג עס פאר די יאר. יא, איך וויל מאכן מיט דיר א געשעפט, איך ליעס ארויס דיינס, איך ווייס עפעס א מכת מדינה געווארן, לאמיר זאגן די רעגירונג לאזט נישט פארקויפן קיין ספרים, איך ווייס נישט וואס. קומען דיר נישט קיין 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 טויזענט דאלער א חודש. ואם אינה מכת מדינה, נאר דא אין די געגנט איז געווארן אויסגעשפילט. פיין, דו האסט געדינגען מיין סטאר, מען האט אפגעמאכט די ביזנעס, די דיעל איז געווען נישט פראצענט, סאו וואס מיינט המקבל דא אין די משנה? קיינער נישט דא. החוכר! ניין, נישט המקבל שדה מחברו, וואס? וואס דארף איך געבן? דאס איז דא. ואכלה חגב או נשדפה, אם מכת מדינה היא מנכה לו מחכורו, ואם אינה מכת מדינה אינו מנכה לו? וואס הייסט? ואם אינה מכת מדינה וואס? אז ס'איז נישטא קיין געלט איז נישטא קיין געלט, וואס איז מיין חילוק? מ'האט דאך אפגעשמועסט פראצענט, דער משנה קען נישט רעדן פון פראצענט. קודם כל ס'האט דאך ארויסגעשריבן חכורו. רבי יהודה אומר אם קיבל הימנו במעות, בין כך ובין כך אינו מנכה לו מחכורו. דו הערסט וואס רבי יהודה זאגט? אויב אונז האבן אפגעשמועסט אז ס'גייט נישט דא, ס'איז נישט קיין גוטע מעשה די ספרים סטאר. לאמיר זאגן א פעלד, כ'האב געדינגען, כ'האב געמאכט מיט א שותפות א פעלד, און איך גיי דיר געבן פראצענט וויפיל ס'וואקסט דא, איז דעמאלטס איז דא א חילוק צו ס'איז מכת מדינה צו נישט מכת מדינה, אבער אויב כ'האב דיך אפגעמאכט איך גיי דיר געבן געלט, איז די הלכה אז וואס? כ'הער נישט. וואס? וויבאלד די גזירה איז אויף די תבואה, ס'איז א גזירה פון הימל אויף די תבואה, און איך דארף פארלירן געלט, איך דארף נישט פארלירן קיין געלט פאר דעם. אויב אויב דארף איך באקומען תבואה, בין איך אויך אין די גזירה. אויב מען באקומט א פראצענט, יא. קיין חילוק וועלכע וועג ס'איז דאס, אבער אויב ס'וואקסט נישט גארנישט, קיין חילוק אויב ס'איז ריזן דארף ער גארנישט באצאלן ווייל ער באקומט פראצענט. דא רעדט מען נישט פראצענט, דא רעדט מען חכירות. אבער די די פלעט רעיט וואס מ'האט אפגעמאכט, וואס באצאלט ער אים? ס'דא צוויי, מ'האט דאך פריער געשמועסט אונטן אז דא רעדט מען נישט אריזות. פראצענט איז נישט דא דא גארנישט, איך קום דיר גארנישט. מען דא, איך האב אפגעמאכט לאמיר זאגן די די פעלד, איך איך דינג די פעלד, איך גיב דיר איך גיב דיר א קארב ווייץ פון דעם פעלד סוף יאר. יא, שטימט? היכי דמי מכת מדינה, אמר רבי יהודה כגון דאישדף רובא דבאגא, די גאנצע באגע, די גאנצע, די גאנצע, כ'ווייס נישט וואס ס'הייסט, נו. וויאזוי הייסט עס? נישט קאונטי. זאג מיך אונטער א קאונטי די נאמען. טאון, אונטער די טאון. העמלעט. וויאזוי? העמלעט. העמלעט? וואס איז די ווארט העמלעט? אין הערליוויל, סוואן לעיק. און ס'גייט אראפ צו אויכעט פון העמלעט? כ'ווייס נישט אזוי. גאס. מ'קען זען אין יבניאל, דו גייסט ארויף מוהרא"ש'ס ציון, מ'קען זען אזוי ווי א באגע. זעט, מ'קען זען פון דערווייטענס ס'איז עקסטערע פעלדער, ס'איז עקסטערע, געדענקסט די קאלערס פון יבניאל? ס'איז עקסטערע פעלדער אבער ס'איז איין, נישט א ווילידזש, ס'איז איין, וואס? א נעיבערהוד? כ'ווייס נישט, ס'איז דא א, וואס? דיסטריקט. איין? א דיסטריקט. איך ווייס נישט ווי גרויס א דיסטריקט איז. סאו אויב אלע זענען עולא טענה'ט כגון שנשדפה ד' שדות מד' רוחותיה, דו הערסט? יא מיט די משניות. דו זעסט? ער האט דא, אונז האמיר דא געשלאסן א דיעל אויף דעם פעלד, און דא איז געווען שדפון, דא איז געווען שדפון, דא איז געווען שדפון, דא איז געווען שדפון, קום איך דיר שוין נישט גארנישט. אמר עולא בעו במערבא אין ארץ ישראל פרעגן זיי אזוי, נשדף תלם אחד על פני כולם מהו. סאו נאכאמאל, עולא זאגט, אונז האבן געמאכט א געשעפט ערליך אויף דעם באקס, יא? סאו דא דא א פעלד, דא דא א, סרולי העסקל האט דא א פעלד, מנחם האט דא א פעלד, רפאל האט דא א פעלד, לוי יצחק האט דא א פעלד, זאגסטו אויב די אלע האבן געהאט שותפים דעמאלטס איז מכת מדינה. נו וואס טוט זיך א תלם, א אקער פון יעדן איינעמס פעלד איז געווען שותפים, נישט נישט יעדעמס גאנצע, צו איך קוק שוין אויך אין די גאנצע, צו איך קוק שוין אויך אן ווי א מכת מדינה. ווייס נישט. און וואס טוסטו, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן נשתייר תלם אחד על פני כולו, אלע פיר האבן געהאט שותפים, אבער איין אקער ארום יעדעמס פעלד איז געבליבן גוט, אין דיין פעלד איז דאס אויך געווען שותפים, וויאזוי קוקסטו עס אן? מען דארף וויסן, וואס, וויסן איין זאך, דו גייסט אריין מיט איינעם אין שותפות, דו גייסט דיך מיט אים קריגן. דו דארפסט גיין צו א גרויסע רב וואס ער קען דיר אוועק שטעלן א שטר, הערסטו ווי דו שטייסט און טראכסט וואס אונז זעמער גוטע מענטשן, און דער רב זאגט ניין לייג אריין דאס אויכעט און לייג אריין דאס אויכעט, און מענטשן וואונדערן זיך און שפעטער זעהן זיי wow כ'האב מזל כ'האב געשריבן די ליין, כ'האב געמזל געשריבן דעם ליין. שוין אמאל געמאכט א צעטל ביי א רב און ער זאגט לייג אריין דאס אויכעט, לייג אריין דאס אויכעט, און אויב. און אויב, איך האב נאך א שאלה, וואס טוט זיך אפסיקא בירא? יא? סאו לאמיר זאגן קוק הער, איך האב געמאכט מיט דיר א געשעפט, אונז אונז זעמיר אין געשעפט מאטי מיט דעם פעלד, יא? סאו דא דא פיר פעלדער זענען געווארן שותפים אבער אינמיטן איז דא בירא, אזעלכע נישט אויפגעאקערטע פעלדער וואס דארט איז גארנישט געשען. נישט דארט איז גארנישט געשען, ס'איז אפסיקא בירא, ס'איז דא א הפסק. דורך אומאויפגעאקערטע פעלדער צו מ צו כ'הער נישט. נו, וואס איז די שאלה? צו ס'הייסט ווייטער מכת מדינה. צו ס'הייסט מכת מדינה, ווייל ווייל דו ווייסט דאך נישט וואס דארט וואלט געווען. וואס טוט זיך אספסתא? יא? ס'איז למעשה דא אספסתא, מענטשן לאמיר זאגן כ'ווייס די לין, ער מאכט גאנצע פעלדער פאר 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 שטרוי פאר פאר עסן פאר בהמות, און דאס האט נישט געהאט קיין שותפים. צו מען קען רעכענען, ווייל קען זיין די גזירה פון הימל איז געווען אז די תבואה גייט ווערן שותפים, אספסתא מאכל ב די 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 גזירה איז נישט געווען אויף בהמות, דאס הייסט דאך אלץ, איינער האלט מיט? מכת מדינה צו קען זיך ארויס דף ק"ו מאי, כ'האב נאך א שאלה. זרע אחר מאי. אה? זרע אחר מאי, קוק, טאקע משה אונז האמיר דא אינמיטן א פעלד, ס'איז דיין פעלד, איך האב עס אויפגעאקערט, ס'איז געווארן שותפים. דא דא א פעלד וואס איז אויך פון חיטים, ס'איז געווארן שותפים, דא דא פון טאמאטעס פון שותפים מיט פעפערס, אבער למעשה דא אינמיטן איז דא זרע אחר וואס האט נישט געהאט קיין שותפים. די לעטעס איז גארנישט געכ נישט, כ'וויל זאגן עפעס א געוויסע סארט איז גארנישט געשען. צו איך קען נאך אלץ טענה'ן, קוק אהער, ס'איז געווען א מכת מדינה, אדער, און נאך א שאלה, אבער חיטה לגבי שעורים, צו דאס הייסט אויכעט כזרע אחר דמי לו. כ'האב נאך א שאלה, כל העולם כולו בשותפין ושלא בירקין. יא? שותפין איז איין מין זאך, א ווינט קומט און ס'קלאפט אויס די תבואה, נאכדעם דא ירקין, ס'קומט ארויס תבואה מיט א אנדערע סארט קאליר, סאו ביידע זענען גזירות, צו מ'קען זאגן קוק, קוק די יאר איז דא עפעס א גזירה, דא איז עפעס איינס מיטן צווייטן, ס'איז דיין לאסט, דו האסט איינגעפלאנצט דאס איז נישט ארויסגעוואקסן און. צאל מיר. כ'האב נאך א שאלה, אי נמי כל העולם כולו בירקין ושלא בשותפין, מאי? אלע שאלות וועט משיח צדקינו ענטפערן. יעצט וויל איך ענק פארלערנען א גמרא וואס איך בעט ענק עטס זאלט עס איינקריצן אין ענקער קאפ, ס'לוינט זיך צו לערנען גאנץ שס אנצוקומען צו די גמרא. פאר דעם אליינס דארף מען אויפשטיין צופרי לערנען גמרא. הער א מעשה. מאיר. אמר ליה. מאיר. דו האסט א פעלד? יא? מען האט דיך דא אריין, מען האט דיך דא צוגעשטופט צום וואנט, זאלסט קויפן עפעס דא, די בראוקערס ארבעטן טאג און נאכט, קויף קויף קויף, ס'איז מורא'דיג. למעשה ס'איז חרוב ונחרב דארט, איך האב רחמנות, איך וויל דאך אויך פאר מיר, איך וויל גיין אין די געשעפט. אבער דו נעמסט דיך אויס מיט מיר, איך וויל זאלסט איינפלאנצן ווייץ. יא? אינטערעסאנט, מ'רעדט דא פון חקירות, געווענליך חקירות גייט, אבער אזוי איז געווען די געשעפט, הערסט לייבי? איך צאל אים 12,000 דאלער א יאר, טויזנט דאלער א חודש, יא? אבער ער האט מיר געזאגט איך זאל איינפלאנצן ווייץ. למעשה זרעיה שערי איך האב איינגעפלאנצט. דאס איז דיין אייגענע גמרא? האסט נישט קיין אייגענע גמרא? עסט אהיימגיין יעצט עס אונטערליינען? גייסט נאך אהיים? זייער וויכטיגע גמרא דאס. מען קען, מען דארף לערנען גאנץ שס אנצוקומען צו דעם גמרא. ס'איז דיין אייגענע גמרא? האסט נישט קיין אייגענע גמרא? עס אונטערליינען, ס'איז זייער וויכטיג. למעשה האב איך איינגעפלאנצט גערשטלעך. הערשי. וואס זאגסטו די גמרא? און ס'איז געווארן ואישתדף רובא דבגה. רוב פעלדער דא אין גאנצן פלאץ קומען א שדפון אויסגעקלאפט ס'איז גארנישט געבליבן. מאי. מאי וואס איז די הלכה הערשי? מי אמרינן זאג איך דאמר ליה, איך קען טענה'ן צו מאיר, וואס גייט דיך אן, אילו זרעתיה חיטי הוה נמי משתתפי. וואס האקסטו מיר קאפ? ס'איז געווען א שדפון, די גאנצע געגנט דא איז געווען א שדפון, יא? או דילמא מצי אמר ליה, ניין, אילו זרעתיה חיטי, ווען דו וואלסט ווען איינגעפלאנצט ווייץ, וואלט הוה מקיים בי וואלט ביי מיר מקוים געווארן ותגזר אומר וואס איך בעט דעם אייבערשטן ויקם לך, זאגט רש"י, איך האב מתפלל געווען ראש השנה, איך האב מתפלל געווען אנפאנג יאר, רבונו של עולם העלף די ווייץ וואס גייט וואקסן אין מיין פעלד זאל האבן הצלחה, דו ביסט געגאנגען און האסט געמאכט גערשטלעך, איך האב דיך נישט געבעטן פאר גערשטלעך, איך האב דיך געבעטן אויף ווייץ, קומט אויס ווען איך וואלט, ס'וואלט געווען א מעשה פון תפילה, אבער איך האב דיך נישט געבעטן גוט, איך האב דאך נישט קיין ווייץ. פסק'נט די גמרא אזוי ווי געפסק'נט אין שולחן ערוך, קוק עס נאך אין חושן משפט. מסתברא דאמר ליה דער בעל השדה קען אים זאגן, יא, אי זרעת חיטי הוה מקיים בי ותגזר אומר ויקם לך, ועל דרכך נגע אור. זאגסט די לעכטיגע גמרא. זאגט רש"י, איך האב געבעטן בתחילת השנה, איך פאר צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה, איך רעכן אויס מיינע ביזנעסער וואס איך האב, איך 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 האב א וועירהאוז און איך האב א און איך האב א קאנטראקט מיט אים און איך טו דאס און איך טו דאס, און למעשה דו ביסט געגאנגען האסט איינגעפלאנצט גערשטלעך, מורא'דיג. און נאך א מורא'דיגע גמרא, נשתתפו כל שדותיו של מקחר. מאיר, דו האסט אין וואודרידזש האסטו לענד, און דו האסט אין בינגעמטאן אויבן פארסט ארויף אויף סעווענטין האסטו לענד, און דו האסט אין נוארק האט דיך איינער אריינגעשלעפט אין א גרויסע ריזיגע איינטיג וואס איז מורא'דיג דא דאס דא גוט צו אינוועסטן, בקיצור דו ביסט איבעראל, און איך בין געקומען דא פשוט אין שטעטל געמאכט מיט דיר א געשעפט, איך וועל אויפבויען דיין פעלד, און איך גיב דיר א פלעט רעיט, און למעשה אינטערעסאנט, אלע דיינע פעלדער, פלוצלינג עפעס נאר דיך האט מען געפיקט פון הימל, אין נוארק האסטו געווען א פלאד, ס'איז געווען א שדפון, אין בינגעמטאן האסטו אנגעזעצט, אין וואודרידזש, בקיצור אנגעזעצט! איז די שאלה איז צו דו קענסט מיר זאגן קוק הער, ראש ישיבה, אונז האבן אפגעמאכט א פלעט רעיט, ס'האט נישט צוטון מיט פראצענט, דו האסט ארויסגענומען מיין פעלד, דו דארפסט מיר געבן כך וכך. נשתתפו כל שדותיו של מחכר, ואישתתף נמי האי בהא בהדיה, ובלא אישתתף רובא דבגה, קיינער אין שטעטל האט נישט געהאט קיין פארלוסט, נאר דיין פעלד. מאי צי מי אמרינן כיוון דלא אישתתף רובא דבגה. לא מנכי ליה, איך מוז דיר באצאלן, פארוואס איז נישט קיין מכת מדינה, ווייל קוק ארום אין די גאנצע ליבערטי דא, אלעס איז פיין און וואויל, או דילמא כיוון דאישתתף כוליה ארעתא, מען קוקט אויף דיך, איז עס דיין מזל, פארוואס, ווייל אין נוארק, און אין בינגעמטאן, און אין וואודרידזש, ווי דו האסט אריינגעלייגט געלט, אלעס איז געווארן א שדפון. מצי אמר ליה, האי משום לטך דידך הוא, דאס איז דיין לטך, ס'איז דיין פראבלעם, דהא משתתפי כל שדותיך. זאגט די גמרא א מורא'דיגע גמרא, ממש ר' נתן'ס ווערטער, און אזוי פסק'נט מען, מסתברא דאמר ליה מאיר קען מיר זאגן אי משום לטא דידי, אויב ס'איז וועגן מיר, הוה משטי לי פורתא, ווייל אפילו ווען ווען די אייבערשטער נעמט אוועק אלעס לאזט ער עפעס איבער, במילא איך האלט אז די פעלד האט מיך דער אייבערשטער איבערגעלאזט, סאו דאס אז ס'איז געגאנגען שלאפן דאס איז וועגן דיר. כאטש איך אליינס נישט קען נישט זיין אלעס פון מיר זאל גיין שלעכטס. אז דאס איז די פשט, איך זאג נישט קיין נייע פשט, כדכתיב כי נשארנו מעט מהרבה, זאגט נישטא קיין רש"י, אבער דאס איז פשט, כי נשארנו מעט מהרבה, אז דאס איז די מידה פונעם אייבערשטען, אז דער אייבערשטער. ס'איז מיט גרויס חסדים. סאו דו טענה'סט אז ס'איז מיט גרויס חסדים און די פעלד וואלט ווען געדארפט בלייבן דא וואלט איך געדארפט מאכן געלט. דאס איז דא געווען א שדפון, דאס איז שוין וועגן מיין לאטע, במילא דארף איך באצאלן. כ'הער נישט. איין מינוט, אה, יעצט האמיר זעהן פארקערט נישט, קוק אריין. וואס טוט זיך נשתתפו כל שדותיו של חוכר? לאמיר זיך נעמען אייזיק אויף מיינע ביינער. איך בין געגאנגען צו מאיר, איך האב איך האב ארויסגעליעסט זיין פעלד, איך זאג אים קוק אהער, איך גיב דיך כך וכך, איך נעם עס, איך גיי מאכן ביזנעס דא. איך בין געגאנגען צו צו אין ארץ ישראל אין יבניאל האב איך ארויסגענומען פון איינעם א פעלד, איך קויף אפ די וויין, איך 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 דינג, איך מאך א ליעס אויף די וויינגארטן פאר די יאר, און איך גיי ארויס נעם דא באטלס, איך א הונדרעט הונדרעט פלעשער, טויזנט הונדרעט טויזנט פלעשער, און נאכדעם בין איך געגאנגען אויך דארט און דארט און דארט, און פלאי פלאים. אלע מיינע ווי איך האב אריינגעשטעקט די יאר געלט אין ביזנעס איז געווען א שדפון. נשתתפו כל שדותיו של חוכר, אבער אויכעט פלאס ואשתתף רובא דבאגא. דא אין שטעטל אויכעט עפעס א רוב באגא פון פון ווי איך האב געמאכט מיט מאיר איז אויך געגאנגען עפעס א שדפון. מאי צי זאג איך כיון דאשתתף רובא דבאגא מנכי ליה, איך דארף דיר נישט צאלן די יאר קיין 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 רענט, ווייל ס'איז א מכת מדינה, די גאנץ ס'וואקסט נישט דא די יאר. או דילמא כיון דאשתתף כוליה ארעתא, וויבאלד דו קוקסט אויף מיך אין יבניאל האסטו דערלייגט געווען א שדפון, אין אומאן איז געווען א שדפון, און און ווי דו אין לעיקוואד איז געווען א שדפון, ווי דו גייסט, מצי אמר ליה משום מלתא דידך הוא, דהא משתתפי כל שדותיך. זאגט די גמרא מסתברא דאמר ליה משום מלתא דידך הוא, יא ס'איז מסתבר אז ער קען פוינטן אויף מיר און זאגן אז ס'איז דיין פראבלעם און דו דארפסט מיר ווייטער באצאלן, פארשטייסט פארוואס? פארוואס פריער זאגט מען נישט אזוי? פארוואס קען איך נישט פוינטן אויף אים ווען איך זאג אים דיינע אלע דיינע זאכן עס איז דיינס, זאגט ער מיר ניין דער אייבערשטער האט מיך איבערגעלאזט דעם פעלד, און פארוואס ווען וואס? נישט דיין פעלד. און פארוואס ביי מיר קען ער יא פוינטן? וואס קען איך אים נישט אויך זאגן דער אייבערשטער האט מיר איבערגעלאזט דיין זאגט ער אמאי, פרעגט די גמרא, הכא נמי נימא ליה זאל מען דא אויך זאגן אי משום מלתא דידי הוא הוה איז משייר לי פורתא האט מיר איבערגעלאזט ווייל דאס איז דאך די אייבערשטער'ס מידה, מען לאזט אלץ איבער דארף מען מקיים בי כי נשארני מעט מהרבה. זאגט די גמרא משום דאמר ליה, דער בעל השדה מאיר קען מיר זאגן אי הוה חזית להשתייר לך מידי, הוה משתייר לך מידי נפשך. ס'איז דאך נישט דיין פעלד, ס'איז דאך נישט מיין פעלד, פארשטייסט? וואס הייסט ווי איז געבליבן? ווען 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 דער מכיר איז אלעס זאכן איז די פראבלעם, קען ער מיר זאגן אז ניין די פעלד וואלט דער אייבערשטער מיר איבער געלאזט און געב אהער די געלט און דאס טאקע האט דער אייבערשטער איבער געלאזט די געלט, אבער ווען איך בין דער חוכר און און ס'האט נישט געוואקסען וואס קען ער מיר זאגן? אז וואס? עכט וואלט דער אייבערשטער געוואלט אז וואס? זאל? איז דאך גארנישט געבליבן. ס'איז דאך דא גארנישט געבליבן. און ווי איז יא געבליבן? למעשה ווי איז יא געבליבן? פארן חוכר, ווי איז געבליבן פארן חוכר? ווי ס'איז למעשה געבליבן, ער דארף גיין אויפזוכן עפעס רחמנות פונעם אייבערשטן, זאל גוט קוקן, טוהן גרויסע חסדים. אבער דאס איז דאך נישט געבליבן, ווייל ס'איז דאך נישט געוואקסן דא. שוין, איך מיין מ'וועט זיך אפשטעלן דא. ק"ה איז? ווען? מארגן איז די שאלה צו. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, ס'קומט א הייליגע יום טוב, שבועות דארף מען זיין זייער פרייליך. מענטש זאל אריינטראכטן אין דעם אז איך בין א איד, דער רבי זאגט אז די עיקר עיקר וואס א מענטש קען זיך מחיה זיין, פון דעם קען מען נישט אראפפאלן, פון שלא עשני גוי קען מען נישט אראפפאלן, ווילאנג א מענטש האט נאך ערווארטונגען איז קען ער ווערן אנטוישט, אבער איך א גוי בין איך נישט, א גוי בין איך נישט, און מיט דעם דארף מען זיך מורא'דיג פרייען, און אז מען פרייט זיך נישט מיט דעם דארף מען בעטן דעם אייבערשטן הייליגער באשעפער איך האב נישט קיין אהנונג וואס מיינט שלא עשני גוי. איי נאו, איך ווייס נישט, איך בין אזוי צובראכן, און די ווערטער שלא עשני גוי רעדן נישט צו מיר, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל מיך פרייען מיט דעם, איך זאל שפירן, איך זאל שפירן גליקליך מיט דעם. דאס איז די גאנצע יום טוב שבועות, זיך פרייען אז מען איז א איד, זיך פרייען די אייבערשטער האט אונז געגעבן תורה, פרייען די אייבערשטער האט אונז געגעבן מצוות, און די אלע וואס האבן נישט זוכה געווען חתונה צו האבן, וואס האבן קינדער דארפן זען אז עס זאל זיין זייער פרייליך. יום טוב דארף זיין זייער פרייליך, און קויפן גוטע זאכן, און טאנצן מיט די קינדער, אה, מ'איז א איד, טאטע איך לויב דיך, טאטע איך דאנק דיך אז איך בין א איד. דער רבי האט געזאגט פאר רבי נתן, שבת יום טוב דארף מען זיין זייער פרייליך. רבי נתן איז געווען זייער ערנסט, עס קומט שבת יום טוב, ווייסט דער חסידישע איד ווערט אזוי ערנסט, ווערט אזוי ערנסט. דער רבי האט געזאגט שבת דארף מען זיין פרייליך, שבת דארף מען זיין פרייליך. האסט אמאל געזען חסידישע אידן טאנצן מיט א מורא'דיגע ערנסטקייט? דאס הייסט שמחה? איך ווייס נישט, אדער מען טאנצט מיט א מורא'דיגע, מיט א מורא'דיגע. רבי נחמן טולטשינער האט געזאגט, איך האב שוין געזען טאנצן מיט עצבות, איך האב שוין געזען טאנצן מיט מרה שחורה, טאנצן מיט שמחה האב איך נאר געזען ביי אנשי שלומינו. מען טאנצט מ'איז פרייליך, פשוט פרייליך. שבת יום טוב ווערט אזוי ווי מער ערנסט. איך געדענק, איך געדענק מיינע יארן פאר איך בין מקורב געווארן, עס רוקט מיר אזוי פארנט פון די אויגן. ס'איז צוואנציג יאר שוין, כמעט צוואנציג יאר, תשס"ד. תשס"ד שבועות האב איך שוין געוואוסט פון, שוין געווען אזוי מיטן רעבן, יעצט איז תשפ"ד. איך געדענק שבועות פארדעם, אזוי ערנסט, דאס איז געווען די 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 שמחה, די ערנסטקייט. מ'דארף זיין פרייליך, מ'דארף זיין פרייליך אז מ'האט זוכה געווען צו מקבל זיין די תורה, מ'איז א איד, און אלעס וואס גייט אריבער, אלעס וואס גייט אריבער גייט אריבער. אין ברסלב איז דא א ווארט, ס'גייט איבער. און די וועלט ווייסט נישט פון דעם ווארט. ס'גייט איבער איבערגייעכטס, די וועלט ווייסט נישט פון אזא ווארט ווייל דאס לערנט די הייליגע רבי, ס'גייט איבער, ס'גייט אריבער, ס'גייט אריבער, מ'בלייבט נישט מיט דעם, מ'בלייבט נישט מיט די צרות, מ'בלייבט נישט מיט גארנישט. אפילו די אלע וואס מוטשענען זיך מיט פרנסה, מיט דחקות, ממש מ'פילט ווי מ'גייט, אלעס גייט אריבער, אלעס גייט אריבער, די לעבן ענדיגט זיך ביי די לעבן ענדיגט זיך ביי יעדן איינעם די זעלבע, דער וואס ארבעט ביטער שווער און דער וואס איז זיך בוטח אויפן אייבערשטן צום סוף, ביידע ענדיגן דעם יאר די זעלבע. עס קוקן אין אומאן, צום ביידע שטיין ביים הייליגן רבינ'ס ציון, דו האסט געארבעט הערסטו פון צופרי ביז ביינאכט און ביסט ממש גייסט איינשלינגען די וועלט מיט ביזנעס, אוועק געגעבן דיין שחרית מיט דיין מנחה מיט דיין מעריב מיט דיין דף גמרא, די ווייב און קינדער אפגערעדט, און דא איז א אינגערמאן וואס איז יא אהיים געגאנגען און יא געארבעט טאקע אביסל, ביידע זעמיר דא אין אומאן, ביידע האבן מיר געגעסן יעדן טאג אביסל ברויט, ס'איז גארנישט, ס'איז גארנישט, ס'איז דא א שיחה פון רעבן, כ'ווייס נישט יעצט קומט אן צו דעם, וואס די לעצטע שיחה אין שיחות הר"ן, די לעצטע שיחה אין שיחות הר"ן, רבי נתן פרעגט דארט א מורא'דיגע קשיא, די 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 משנה זאגט פת במלח תאכל, זאג מיר נישט, זאג מיר נישט די די, זאג מיר די טייטש. עס ברויט און זאלץ, און מים במשורה תשתה. וואס טייטש? טרינק וואסער מיט א מאס. ועל הארץ תישן, שלאף אויף די ערד. וחיי צער תחיה, און לעב א ווייטאגליכע לעבן. ואם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. וואס נאכאמאל וואס האסטו געזאגט דא? טוב לך לעולם הבא, אקעי פאר די נשמה. אשריך בעולם הזה, נאכאמאל. עס ברויט, טרינק אביסל וואסער, שלאף אויף די ערד און און מוטשע דיך, וועט דיר זיין אזוי גוט בעולם הזה, בעולם הזה. בעולם הבא, אקעי, מוטשעט זיך יעצט אבער אויבן, אויבן וועט מען האבן גן עדן. אשריך, רבי נתן שרייט ממש, ער קען נישט פארשטיין וואס שטייט דא. איז דא אזא שיחה וואס דאס לערנען דעם שיחה, איך קען דיר עס נישט דא זאגן אין איין מינוט, איך קען דיר לאזן מיט די קשיא, און דו וועסט אהיים גיין עס לערנען דעם שיחה במשך שבועות נאכאמאל און נאכאמאל, רבי נתן זאגט עס גוט קוקען, וועסטו קוקן ווער לעבט א שיינע לעבן, ווער לעבט א גוט, וועם איז גוט. ווער ס'לעבט דארף גארנישט, ער האט גארנישט, איז אים גוט, דער לעבט די גוטע לעבן. ס'איז פונקט פארקערט, איך וועל האבן, און איך וועל האבן, און איך וועל האבן, און איך וועל אוועקלייגן, איך וועל האבן, דעמאלטס גייט מיר זיין גוט. זאגט ר' נתן, עס גוט קוקן, איך רעד נישט פון יענע וועלט, איך רעד פון די וועלט. די וועלט. ווער לעבט גוט? ווער ס'לעבט א שפארזאם לעבן, ער דארף גארנישט. דער אייבערשטער העלפן אונז זאל מיר זוכה זיין צו קענען מקבל זיין דעם יום טוב, אה! שבועות ביינאכט צו גיין דארף דא זאגן פאר מענטשן ס'לוינט נישט צו זיך נאריש צו מאכן דא, שבועות ביינאכט געב איך נישט קיין דרשה, זאג עס פאר יעדן איינעם זאל נישט קומען דא, שבועות ביינאכט געב איך נישט קיין דרשה, יעדער מאכט א תיקון ליל שבועות ביי זיך, מ'זאגט צוזאמען תיקון ליל שבועות, מ'גייט אין מקווה. כ'האב פונקט גערעדט אין וויליאמסבורג פון דעם, כ'ווייס נישט צו ס'איז אויסגעקומען צו רעדן צו ענק דא וועגן דעם אז. אז דער רבי זאגט מ'קען זיך פארלאזן אויף א שיטה. איך האב דאס קיינמאל נישט געהערט, איך האב עס די ערשטע יאר יעצט די ערשטע מאל געטראכט פון דעם. האב איך גערעדט פון דעם שוין? האסט געהערט? ניין באמת, דער רבי זאגט אז תיקון ליל שבועות איז א מנהג ישראל א הייליגע מנהג. אפילו בהלכה דער רבי זאגט מ'קען זיך פארלאזן אויף א שיטה. איז ווער ס'האלט רבינו תם, ס'ארבעט אזוי. ס'דא צוויי זאכן וואס נישטא קיין מחלוקת, די נץ מיט די שקיעה. יא דאס איז דאך א פאקט. סאן סעט, סאן רייז, די זון שיינט אויף, די זון גייט אראפ, דאס איז עס. יעצט, אונז נעמען אן רבינו תם לגבי שבת, 72 מינוט נאכן שקיעה איז נאכט. איז לויט די שיטה איז די איז אונזער עלות אין די לוח. ס'דא די נץ, פייוו טווענטי פייוו שבועות, איז פאר טוועלוו. 72 מינוט פארדעם. די רבינו תם. אבער לאמיר זאגן ביי דרבנן איז שוין דא דאווענען מעריב פאר די רבינו תם. יא? נעמט ער אן אז אז נישט 72 מינוט נאכן שקיעה ווערט נאכט. קומט אויס אז די עלות רוקט זיך אויך אויף צוריק פון די פון די פון די נץ. ס'ווערט נאכט פריער, ס'ווערט טאג פריער. הערסט? וועסטו קוקן, היינט קענסטו באקומען א טעקסט מעסעדזש, מיין זון האט מיר געוויזן נחמן נתן, דו שיקסט אריין עפעס א מעסעדזש פאר פאר זמנים, און ס'קומט צוריק עלות, קענסט אריינגיין אין עלות, ס'דא אפאר עלות. אז א אינגערמאן איז אפגעמוטשעט פון ארבעטן א גאנצן טאג, און ער טראכט וואס איך וועל אויפזיין ביז פיר צוועלף, קענסט אויפזיין ביז דרייע. דריי איז אויך דא עלות. דריי דרייסיג איז דא עלות. און דער אר"י הקדוש זאגט מ'זאל גיין אין מקווה סמוך לעלות, קענסט שוין גיין אין מקווה קוואדער צו דריי, האלב דריי. ס'לוינט זיך אויפצובלייבן די ביסל, אפילו דו נעמסט אן די פריערדיגע עלות, נישט, ס'איז דאך נישט קיין דאורייתא, פארשטייסט? מ'קען זוכה זיין צו זייער זייער הייליגע זאכן, מ'וועט אויפזיין שבועות ביינאכט, די עיקר מ'זאל זיין פרייליך, זייער פרייליך.